Ratakuire sel ahuia. Neu man ya tok ina traibu nan ar ar ratohani. Na toan hin moiho iwera ma hin hahunen a iwera ma hin waan a iwera. Na kraira han sukur tau Manawei Community Primary School. Bifo sea level rise hem go ap, mifala evriwan skul baelek nao folom disfala bus rod ya go ap lo skul. And also mifala baelek go ap tu long klinik. Bat olgeta pikinini blong mifala nomoa nao. Olgeta mas go lo kanu o bot. Si those ples we Aita stay lo hem ya. Olgeta naes ples bifo ya. Since mi smol man, mifala stay insaed lo hia. Olgeta nanaes rod fo go folom saed si stay ya. Bat distaem nomoa nao. Samfala ples lo saed sia, mi wakem gaden lo hem ya. Mi plantem vegetable lo hem ya. Lo hia lo saed sia nomoa. Nao disfala taem ples ya hem nomoa nao. Si hem raes hem spoelem ples ya nao. Si hemi kakam nao an hemi kakam lo saed lo haos nao. Lo buswok nomoa nao ya. Mifala mas yusim nao kanu, we hem wanfala challenge mifala fesim. Sukuru on ahato man ya nihina on yai. Bat ani unaruma rak toa ihan nakot rani rono hai ora. Rak toa na asinau. Matei era uirere am heni mui hoino am kraira han diko hai. Tei era uirere am kau el harara. Pipol no realizim that this one ya bae hem no stop. Hem bae hemi still go up. Hem kakam kolsap lo hia nao. Mi tu mi fiarem, mi fraetem samting ya. No mata yumi bildim gud ples ya, yumi de sua wak on samting we hemi bae finis nomoa lo hia. Reason why bae mifala no go ap lo bus nao hem olsem. Only big wata blong mifala lo hia nomoa hemi lo bottom lo hil lo hia. Actually, mifala had fo muv nao. Because if yu muv lelebet go olsem nomoa, then rok lo hia nomoa, hil lo hia nomoa. Wata tu bae had because olgeta wata stay lo low ples. Bae hao nao bae yumi tekem wata go ap? The idea of conservation hemi no new idea because olgeta ol man blong mifala olgeta bin praktisim. Mifala de stat fo lukim that mifala bae konsevim wata, konsevim trees. Hemi had fo yumi eskepim disi wan nao because hem bae hem go ap nao. One thing we mifala laekem lo hia is seawall. So that mifala go back long lelebet original ples we mifala save stap bifo fo bildim ap baek. Fo protektem nao komuniti, protektem nao church blong mifala, protektem nao skul, klinik, as well as pikinini we hem jes stat fo gro ap ya. Mi hop that hem caused by olgeta big countries nao olgeta, ya, duim samfala samting we hem kosim nao, we mifala affected nao distaem. Tei e ire hano nau. Tei e ire buburi hanau.